apakah ini kelemahan ataupun lebih berguna. Tension spool ini sudah saya lepaskan semuanya, tetap aja tidak mau bergoyang karena di dalamnya saya letak 2 o-ring ya. Jadi sewaktu kita mau gas, kita press ininya bunyi. Tapi sudah kas kan kita biasanya mau reel, ininya tidak berbunyi. Oke. Jadi saya kira 2 o-ring ini malah terlalu banyak ya. Nanti coba kita gantikan menjadi 1 o-ring dulu. Oke, kita coba dengan satu ini kita keluarkan saja. Oke, sudah dikeluarkan satunya, kita coba saja langsung. Coba. Ini ada bunyi. Ini juga berbunyi. Ini yang betul. Kalau kita pakai 2 o-ring, tidak berbunyi sama sekali. Ini masih berbunyi. Ya. Jadi kita buat dulu. Kasih dia adjustment-nya. Oke. Coba kita. Oke, benar. Ya, jadi saya kira 1 saja sudah cukup. Tidak perlu 2. Coba kita. Tidak sekeras yang tanpa o-ring. Oke. Terima kasih.